Mina, konnichiwa. Now, let's eat ramen. Galing Japan. Tapos, may tofu. Sarap nito, guys. Sarap ng tofu. Sarap. Ay! Chasim pa ako. Ano? Kumakain din siya. Tapos, pakain ako ng rice. Teras. Inshallah, naka-ano. Sarap. Happy birthday. Otanjobi, umedito. Otanjobi, umedito. Otanjobi, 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 umedito. Happy birthday, mama. Let's eat ramen. Init. Ang halang pala. Let's eat. Itadakimasu, everyone. Masarap to pag pure, ano talaga, ramen. Pero masarap din naman siya. Kasi galing Japan. 7-Eleven.